Tulin rakendusfüüsikat õppima sellepärast, et ma tahtsin teha midagi praktilist ja mul on füüsika alati meeldinud. No ideaalis ma näen ennast ikka kuskil raketi peal midagi toimetamas. TalTech saigi valituks sellepärast, et siin oli just rakendusfüüsika. Mulle meeldis ka see kool ja see õhkkond. Ülikool on parem kui gümnaasium, sest esiteks sul on palju vabam ajakava, sa ei pea nii vara ärkama. Siin toimub kogu aeg midagi, hästi palju üritusi ja erinevaid tudengiorganisatsioone. Gümnasistile kindlasti tule avatuduste päevale, sa näed ära, milline see kool on. Sa saad teiste tudengitega suhelda, küsida nende käest, kuidas siin asjad käivad.